Adakah Tuhan mengasihi bandar Anda? Okey. Yang ditulis oleh Dr. S. Yuveri Ferreira. Dan ayat inti kita terdapat dalam Matius 9 ayat 36. Saya minta seorang ibu untuk membaca ayat ini. Seorang ibu. Okey, magalonglah. Okey, sedia? Matius 9 ayat 36. Baik, next. Adakah Tuhan mengasihi bandar kita? Adakah Tuhan mengasihi bandaraya Kota Kinabalu? Okey. Hari ini kita akan menjawab soalan ini. Adakah benar Tuhan mengasihi bandar kita? Tapi sebelum itu, mari kita melihat apa yang menarik tentang bandar ini. Okey, apa yang ada di bandar? Ipag Mahir, apa yang ada di bandar? Banyak kereta. Apa lagi? Puan Miss Kelly? Okay, anak-anak apa? Banyak makanan. Banyak bangunan. Apa lagi? Banyak cantik. Okey, apa yang cantik? Orang dia? Banyak bangunan. Okey, banyak bangunan tinggi-tinggi. Baik, apabila kita bercakap tentang bandar, bandar ini kalau kita tengok jumlah penduduknya sangat padat. Dan di bandar ini, disitulah terletaknya pusat-pusat keuangan. Sebab di bandar ada apa? Ada bank. Di Pekan Tamparli ada bank apa? BSN saja. Tapi kalau kita pergi di KK, semua nama bank ada. Kita pun tidak tahu apa-apa nama bank dia. Di bandar juga segala kebudayaan, politik dan banyak lagi ada di bandar. Jadi siapa suka tinggal di bandar? Angkat tangan. Oh, ramai yang suka tinggal di kampung. Okey. Tapi walaupun kita tidak tinggal di bandar, Tuhan mahu kita pergi ke bandar untuk menyelamatkan bandar. Okey. Nanti mungkin kita boleh pergi melawat di bandar, bukan saja di kampung-kampung. Mungkin kita pergi melawat di Kepungit, kan Onel? Kita mau merasa juga pelayanan di bandar. Okey. Di bandar ini banyak bangunan tinggi, banyak jalan raya. Kalau kita fikir sekarang ada sedang jalan raya. Apa nama dia tu? Flyover. Over the hill. Okey. Tinggi-tinggi. Ada juga kereta, ada terowong di KK. Ada di depan Queen kan, ada terowong. Okey. Dan di bandar juga banyak berlaku inovasi. Banyak berlaku di bandar juga banyak bangunan-bangunan pendidikan. Ada UMS, apalagi ada di KK? UITM. Apalagi? IPG Ken, bukan. IPG Gaya. Open University. Telekom, kita sebut juga Telekom sebab ada pentadbiran. Okey. Nah, bila kita sebut bandaraya, kita akan melihat beberapa bandaraya yang terkenal di dunia. Pertama disebut di sini adalah Tokyo. Kenapa Tokyo? Tokyo adalah bandar yang paling ramai penduduk di planet bumi. Kemudian dia mempunyai budaya moden yang sangat canggih. Kedua, New York. Kenapa New York? New York ini segala-galanya ada di sana. Wow, ada segala-galanya ada. Apa? Pusat keuangan, perdagangan, dan di New York lah budaya pop. Pop apa nih? Bukan pop ye nih. Pop, orang muda tahu nih kan pop? Budaya pop kan? Okey, di London, ibu negara England, disinilah bandar bersejarah yang sangat penting dalam ekonomi dan politik dunia. Di Beijing, kenapa Beijing? Di Beijing inilah tempat-tempat di mana politik dan budaya negara China ada. Di Sao Paulo, di Amerika Selatan, mempunyai banyak pusat perdagangan dan budaya yang menyeronokkan. Jadi siapa mau pergi Brazil, pergilah sana. Okey, di sana banyak budaya yang menyeronokkan. Di Mumbai, kenapa Mumbai? Mumbai ini sedang berkembang menjadi sebuah pusat perniagaan. Dan yang terakhir, Lagos di Nigeria. Kenapa? Sebab ini menjadi pusat keuangan di Afrika yang menjadi tempat di mana di sinilah segala hiburan ada di Lagos di Nigeria. Sekarang di KK, apa yang ada di KK?
Oh, apa? UTC. Ada juga pilak Blanche Wilson. Kita bercakap jujur, saya betul. Banyak pilak sebab di sana banyak sumber rezeki pekerjaan. Okey. Jadi saudara dan saudari, bagaimana pula dengan orang-orang di bandar dari segi emosi dia? Siapa boleh teka? Adakah mereka gembira? Tidak, itu jangkaan kamu dan memang betul. Orang-orang di bandar menurut pelajaran ini emosi mereka terganggu. Okey, kenapa? Kalau kita tengok di filem, syuk di bandar kan, semua ada. Itu di filem. Coba kamu pergi di bandar, kamu akan rasa tekanan dia. Kita bersyukurlah kita berada di kampung Puhus, tetapi kita sekarang dipanggil untuk pergi ke bandar untuk melakukan, untuk mengubah kota. Okey? Dan kalau kita tengok, walaupun ramai orang di bandar, menurut pelajaran ini, ramai orang merasa sunyi kerana mereka tidak kenal satu sama lain. Walaupun dorang tinggal di bangunan sebelah, dorang tidak kenal siapa jiran diorang. Kalau kita bagus, siapa jiran kita, kita kenal. Malahan jiran kita adalah keluarga kita sendiri. Okey. Di bandar juga banyak tekanan, banyak persaingan. Semuanya mau mengejar kejayaan di bandar ini. Okey. Jadi, adakah bandar ini tempat yang baik yang kamu suka? Go, kau suka bandar kah, Go? Kebaikan ada keburukan. Ya, tapi banyak kebaikan, banyak keburukan lah kan, Go? Itu sebab Cikgu Esen tinggal di Ketindalan sana. Okey. Jadi mari kita lihat Tuhan, adakah Tuhan membiarkan semua ini? Tidak, Tuhan tidak biarkan. Tuhan mengasihi bandar-bandar ini dan itu bermakna Dia mengasihi orang-orang yang tinggal di dalamnya dan juga semua masalah mereka Tuhan begitu mau mengambil tahu. Saya minta Magalong untuk baca dulu ayat tadi yaitu Matius 9 ayat 36. Oh, ibu, ini contoh ibu, dia berdiri. Okey. Okey, silakan. Okey, Matius 9 ayat 36. Ya. Nampaknya dia pakai cermin mata. Banyak itu tergeraklah hati Yesus oleh belas kasihan kepada mereka. Karena mereka lelah dan terlantar seperti domba yang tidak bergembala. Nah, terima kasih Magalong. Melihat kepada orang itu timbullah rasa apa dia bilang? Belas kasihan. Karena melihat orang itu dalam keadaan apa? Anak-anak. Dalam keadaan apa anak-anak? Jawab. Nah, kamu tidak jawab, marah elder kanak-kanak kamu. Nah, dalam keadaan apa, Efe? Kamu tidak mendengarkan. Nah, amaran pertama. Dengar ya anak-anak. Walaupun ini doa belia, tapi ibu bapa pun yang boleh-boleh pun suka dengar. Jadi anak-anak pun kena dengar. Okey. Jadi apa yang Tuhan lakukan untuk bandar ini? Pertama, Tuhan mengutus rasul ke kota-kota, ke bandar-bandar. Okey. Dan perkataan kota yang pertama dalam Alkitab kita boleh baca di dalam Kejadian 4 ayat 17 di mana si Kain telah menamakan satu kota sesuai sama dengan nama anaknya yaitu kota apa? Kota Henok. Okey. Jadi ternyata Henok berasal daripada keluarga yang mempunyai sejarah yang mempunyai masalah serius. Okey. Kita lihat keturunan Henok telah mencipta bandar di mana beberapa perkara zahil telah berlaku seperti pembunuhan. Okey. Dan tetapi mereka juga kreatif dalam muzik dan juga seni. Selepas air bah, itu keadaan tidak berubah. Okay? Itu kota tidak berubah. Malahan cucu-cucu Sino, khususnya anak-anak Ham dalam pelajaran mengatakan, mereka membina beberapa kota yang didiami untuk mereka melakukan kejahatan. Okay. Kemuncaknya ialah apabila mereka membina sebuah menara yang sangat famous. Menara apa itu? Ya, pandai sekali. Menara
Babel yang menjadi begitu terkenal. Okey, dalam Alkitab kita melihat ada satu bandar yang terkenal sebagai bandar kejahatan. Okey. Yaitu bandar Niniwe. Siapa yang diutus di sana? Siapa yang diutus? Onel? Siapa? Yunus. Okey. Di kota Niniwe, Yunus telah diutus sebab Tuhan begitu belas kasihan kepada kota Niniwe. Tuhan menyuruh si Yunus pergi ke kota Niniwe untuk memberi apa? Amaran kepada mereka. Adakah Niniwe ini adalah tempat yang penuh dengan kejahatan. Sangat buruk. Sehinggakan terdapat gulungan kuno yang mengatakan raja-raja Niniwe ini akan menangkap musuh mereka. Apa yang dia buat? Membakar hidup-hidup. Selepas itu dia kasih tanggal itu kulit mereka. Ini satu perbuatan yang apa Epi? Yang jahat, pandai, jahil. Sama juga tu. Next. Mek, beri perhatiannya Mek. Okey. Tetapi di sebalik kejahatan kota Niniwe, adakah Tuhan mau menyerah? Dia kata, pologoson nelo, biar sahaja. Adakah Tuhan membiarkan kota Niniwe terus melakukan kejahatan? Tidak. Tuhan telah mengutus Yunus untuk menyelamatkan kota Niniwe. Yang terakhir apa yang berlaku? Di sini, kota Niniwe bertindak balas dengan apa? Pertobatan. Tengok, Tuhan sayangkan orang-orang di kota juga. Seterusnya, tahukah kamu bahwa Tuhan juga ingin melihat perubahan? Perubahan dan pertobatan di bandar-bandar pada hari ini. Itu sebabnya Tuhan mau menghantar salah seorang daripada orang-orang muda ini. Siapa yang mau pergi di KK mau menginjil? Angkat tangan orang muda. Oh, tiada. Janganlah macam tu. Terbaik Resti. Besok kita hantar Resti pergi ke kota Kinabalu. Amin. Ya, saya percaya kamu semua kalau disuruh menginjil di kota, tidak ada yang kata, tidak mau. Itu kota, biarlah orang kota yang urus. Biarlah pastor di kota yang urus. Tidak. Kita semua harus mengambil peranan. Jadi, mari kita coba tahun ini, orang-orang muda, mari kita buat satu program di kota. Selalu kita pergi di kampung-kampung kan, di pisuk-pisuk. Tapi mari kita pergi ke kota. Karena, Pulau Gaya. Ya, mari kita pergi ke Pulau Gaya. Jadi, orang-orang muda, ingatlah. Allah mahu supaya kita masuk ke kota, supaya biarlah kita menjadi seperti Yunus. Untuk mengerjakan, untuk mau supaya orang-orang di kota itu akhirnya bertobat. Okey. Tengok di sini ya. Demi aku yang hidup, demikianlah firman Tuhan Allah. Aku tidak berkenan kepada kematian orang fasik, melainkan aku berkenan kepada pertobatan orang fasik itu dari kelakuannya supaya ia hidup. Tuhan mau orang fasik ini, bukan Tuhan mau dia yang mati, tapi Tuhan mau dia orang bertobat. Bertobatlah dari hidupmu yang jahat itu. Mengapa kamu akan mati, hai kaum Israel? Yehezekiel 33 ayat 11. Begitu Tuhan mengasihi orang-orang di kota. Okey. Tetapi tunggu dulu, dia bilang, orang muda di sini dengar. Ini bukan hanya berlaku pada zaman di kota Niniwe. Sekarang ini berlaku di zaman kita. Betul, Onel? Okey. Karena Tuhan mau melihat perubahan-perubahan di bandar. Seolah-olah Tuhan berkata begini. Hello, Onel. Ini di sini ya, Onel lah. Ada di sini. Mana tu? Next, Mac. Next, mana tu? Mana tu? Sebelum. Ni. Hello, Onel. Saya tidak mau terlepas perkara yang baik di bandar Anda. Saya mau Anda bertobat dan berubah menjadi lebih baik. Tuhan mau kita orang-orang muda ini. Itu sebabnya kita punya tema seperti begitu. Jadi,
Fikirkan tentang bandar kita sendiri. Bandar Kota Kinabalu. Mungkin penuh dengan perkara yang baik, tetapi di bandar juga penuh dengan masalah, penuh dengan jenayah dan lain-lain lagi. Tuhan tetap mau mengantar orang ke bandar kita di Kota Kinabalu untuk menunjukkan kasih sayang Tuhan dan berkata, "Hey Jinibi," dikata sini. "Hey Jinibi, saya di sini," kata Tuhan. "Mari kita berubah ini bersama-sama." Ini seruan Tuhan buat orang-orang muda. Seterusnya. Jadi, jika kamu tertanya-tanya sama ada Tuhan mengambil berat tentang bandar kita, bandar Kota Kinabalu, jawabannya adalah, jawab ini. Ya. Tuhan peduli. Tuhan mau setiap bandar menjadi tempat di mana orang boleh hidup dengan aman dan makmur dan penuh harmoni. Tuhan sanggup menggunakan orang seperti Onel, orang seperti Siserin, ya, orang seperti Puan Miss Kelly dan Cik Edson dan Elder Pentabiran, nanti merajuk pada Elder Pentabiran kalau tidak disebut nama dia. Tapi Tuhan mau kita semua, apatah lagi yang pernah tinggal di bandar macam Elder Kutai. Dia ada pengalaman melayani di bandar. Dulu dia punya gereja di Gereja SD Tanjung Aru. Di mana Tanjung Aru tuh? Di bandar itu. Banyak pengalaman. Tapi sekarang Elder Kutai berada di kampung. Bukan dia turun pangkat. Dia naik pangkat itu. Sekarang Elder Kutai pergi di kampung, dia suruh kita pergi ke bandar. Kan Elder Kutai? Nah, oke, ini seruan kepada kita. Jadi mari kita realisasikan tahun ini, Onel dan kawan-kawan orang-orang muda, kamu Banda, Rap, kau kena balik ke Tanjung Aru, Rap. Tapi ini seruan Tuhan. Ini pelajaran untuk orang-orang muda. Jadi mari kita kasih seimbang. Kita punya pelayanan bukan di kampung saja kita pergi juga. Mari kita melayani di gereja SD Likas. Sudah kan kamu menyanyikan di Likas kan? Kita mau pergi pula di gereja bahasa Inggris. Oh yes, no problem. I will go. Kita cap Inggris di sana nanti. Oke? Saya sama Elder Pentabiran sudah masuk di sana. Kami sudah melayani di sana. Hebatnya kami sudah melayani di gereja bahasa Inggris Kota Kinabalu. Tidak, sebenarnya kami dilayani di sana, bukan kami melayani. Oke, mau habis sudah. Jadi, yang kedua apa pula ini? Saya kira mau habis sudah. Saya punya. Oke, jangan bimbang. Yang Phoenix sudah ini. Yang kedua. Oke. Yang pertama tadi itu Tuhan menghantar utusan. Yang kedua, Tuhan menunjukkan belas kasihan kepada bandar dengan menunjukkan rasa apa ini? Empati yang sangat besar kepada orang-orang di bandar. Jadi, mari kita lihat ini. Mari kita baca sama-sama. Boleh tak? 1, 2, mula. Demikianlah Yesus berkeliling ke semua kota dan desa. Ia mengajar dalam rumah-rumah ibadat dan memberitakan Injil Kerajaan Sorga serta melenyapkan segala penyakit dan kelemahan. Melihat orang banyak itu, tergeraklah hati Yesus oleh belas kasihan kepada mereka, kerana mereka lelah dan terlantar seperti domba yang tidak bergembala. Terima kasih Magalang N, ayat yang dia baca tadi. Next. Jadi, apakah yang dimaksudkan dengan belas kasihan? Pendek kata, meletakkan diri Anda dalam kasut orang lain. Siapa mau masuk di kasut saya? Walaupun kasut saya lama tidak kena cuci. Siapa mau masuk di kasut saya? Siapa yang masuk di kasut saya, kamu akan rasa hari-hari kamu pergi gaur simin. Oh ya, punya penat saya masuk di kasut Cikgu Doni. Baru 1 hari saya pakai kasut dia. Wih, penat pula apa yang dia buat tuh. Siapa mau masuk di kasut Elder Lucy? Masuk kasut dia, baru kamu rasa astaga, pukul 3 lagi Elder Lucy sudah adun tepung, sudah astaga punya sengsara kalau saya tidak tahan. Nah, macam begitu. Kamu masuk dalam kehidupan orang lain, tengok kehidupan dia hayati, baru kamu merasakan apa ini?
belas kasihan. Kita tengok orang yang tiada, kita selalu merungut selipar jipun saja. Tapi kita sudah lupa yang ada orang yang langsung tidak ada selipar pun berjalan kaki. Jadi, mari kita menghayati kesakitan mereka. Mengambil berat tentang orang-orang di bandar, terutamanya mereka yang melalui masa yang sukar. Kamu rasa orang di bandar itu semua kaya-kaya kah? Tidak. Di bandar ini ada satu golongan yang dipanggil apa itu? Huruf J. Pandai. Apa itu gelandangan? Pengemis. Dorang tinggal di mana? Di bawah-bawah jambatan. Oke. Kalau kita orang Sabah banyak yang pergi di KL kan. Di KL tinggal di KL sana. Tapi ada yang ditipu, ada yang tidak dapat kerja. Jadi akhirnya mereka menjadi gelandangan. Jadi inilah yang kita mau rasakan. Meletakkan diri kita dalam kasut orang yang tidur di bawah jembatan. Bayangkan ini. Bandar Anda boleh menjadi tempat yang huru-hara. Kadangkala terasa seperti semua orang keliru. Semua orang tiada hala tuju karena dia punya kehidupan sangat sibuk. Orang mungkin berasa sunyi, tertekan, sakit dan sedang berhadapan dengan isu lain. Tetapi ingat saudara-saudari, Yesus ada. Yesus sendiri sedang berada di mana? Di kota-kota. Yesus sendiri mengajar dan menyembuhkan orang. Jadi apabila Yesus melihat orang ramai, hati dia pun tergerak dengan penuh belas kasihan. Jadi dari sini mari kita melihat apa yang sudah Yesus rasakan, apa yang Yesus sudah lakukan. Jadi kita ambil cabaran ini tahun ini, pasti kita punya ALG juga mau melihat belia-belia kita. Kali ini kita mesti pergi ke bandar. Karena orang-orang yang berdosa bukan di kampung saja, tetapi ada juga di bandar. Orang-orang yang susah bukan di kampung saya, tetapi ada juga di bandar. Oke, kita tahu cabarannya, Nel. Buat catatan. Oke, next. Mau habis sudah? Oke. Lain kali Anda berasa terharu dengan segala yang berlaku di bandar. Ingatlah bahwa Tuhan akan memahami kita. Dia bersimpati dengan Anda dan orang lain. Tidak kira betapa kucar kacirnya hidup Anda, Tuhan sudi ada dan menjaga kita. Itulah cinta murni yang merupakan tindakan Yesus yang paling luar biasa. Next. Mau habis sudah ini, jangan bimbang. Lepas ini kita boleh makan sudah kan, KB? Oke. Tuhan mengubah bandar. Tadi yang pertama apa itu? Tuhan mengutus rasul. Yang kedua tadi Tuhan apa? Menunjukkan belas kasihan. Yang ketiga ini yang last sudah Tuhan mengubah bandar. Macam mana Tuhan boleh mengubah bandar? Ingat, siapakah arsitek yang paling hebat sekali? Siapa? Tuhan. Bukan siapa? Bukan Eldo Kutai. Bukan ada kota yang dia kontraktakan, bukan sirap. Oke, tapi arsitek yang mengubah bandar itu secara rohaninya ya adalah Tuhan. Oke, tapi kita kena berguru juga sama Elda Kutai. Kalau kita mau buat pondok, bangunan-bangunan di kampung, kita mau berguru juga macam mana campuran simen dia kan. Oh ya, siapa yang paling mahir di Kampung Puhus? Aman mahir. Oke. Jadi setakat ini kita sudah bercakap tentang bagaimana Tuhan sudah mengantar utusan ke bandar, Tuhan sudah menunjukkan belas kasihan. Tetapi bukan itu saja, Tuhan sebenarnya pakar dalam membawa perubahan bandar-bandar ini. Kita tahu cerita si Saul dari Tarsus. Oke. Pada suatu hari si Saul dalam misinya untuk mau membunuh orang, menganiaya orang, untuk pergi ke Damsyik. Semasa dalam perjalanan, si Yesus menampakkan diri dia kepada si Saul dan telah mengubah hidup si Saul. Dulu namanya si Saul, sekarang namanya sudah menjadi siapa? Paulus, yaitu Bapak si Resti. Enggak, main-main. Main-main galau, bukan main-main. Oke.
Itu saja membuat Homer supaya kita rasa gembira, supaya tidak rasa lapar. Saul telah berubah menjadi Paulus, yaitu seorang rasul yang paling penting sepanjang zaman. Ingat. Oke, luar biasa. Tuhan boleh mengubah bandar. Next. Jadi bayangkan ini. Saul yang seorang penganiaya menjadi seorang lelaki yang telah membina banyak gereja, menjadi seorang guru Injil yang hebat, dan Tuhan telah menaik taraf si Saul kepada seorang yang sama sekali berbeza daripada mula-mula dia. Jadi, apakah yang telah kita pelajari dalam pelajaran kita pada malam ini? Tuhan mempunyai kuasa yang besar untuk mengubah, bukan sahaja untuk individu, tetapi Tuhan boleh mengubah keluarga kita. Tuhan boleh mengubah Tamparuli. Tuhan boleh mengubah Tuaran. Tuhan boleh mengubah bandaraya kita, Kota Kinabalu. Tuhan boleh mengubah. Kamu percaya atau tidak? Luar biasa. Oleh sebab itu, anak-anak, Tuhan percayakah? Kamu percayakah Tuhan boleh mengubah kamu? Oke, bagus. Kalau begitu, tolong diam. Oh, bagus. Kamu pandai diam. Oke. Apabila rahmat Tuhan itu bertindak, segalanya berubah. Jika kita pernah merasakan bahwa bandar kita ini memerlukan perubahan, ingatlah bahwa Tuhan adalah pakar dalam mengubah manusia dan juga banyak benda yang dia sudah ubah. Tuhan adalah seorang artis yang dalam melakukan pelbagai aksi. Saya lihat Tuhan sudah deh. Mungkin karena saya sudah lapar. Dan menjadikannya segala-galanya lebih baik. Habis sudah, kita pergi kepada kesimpulan. Anak-anak, kesimpulan. Kalau kamu tidak bagi perhatian, tidak makan, Oke. Harap yang menonton secara siaran tunda pun terhibur kepada anak-anak kita. Kesimpulan dia, Tuhan mengasihi bandar. Tuhan mengasihi bandar. Sepanjang Alkitab, kita telah melihat bahwa Tuhan menunjukkan kasih-Nya kepada bandar dengan cara yang luar biasa. Tuhan menghantar message, Tuhan sangat memahami, bahkan Tuhan mengubah kota-kota yang sangat berdosa itu menjadi kota yang bertobat. Sebagai anak muda dengar sini. Saya bukan anak muda lah, saya sudah tua nih. 46 tahun sudah. Yang lagi tua, Elder Pentabiran lagi tua. Putih rambut. Ya, kamu orang muda, ambil cabaran ini, orang muda. Kamu plan sesuatu. Kamu kan kreatif. Kamu kan mau cabaran. Jadi orang-orang muda, sebagai anak muda, adalah menjadi tanggung jawab kamu untuk mengasihi kota-kota juga. Mengembangkan kerajaan Tuhan di kota juga. Dan sentiasa ingat orang muda bahwa Tuhan itu sangat aktif di kota. Dan kita boleh menjadi alat kasih, menunjukkan belas kasihannya kepada orang lain yang ada di kota orang-orang muda. Jadi orang-orang muda dan kepada kita yang sudah 40-an, 50-an, 60-an, si Uncle juga. Uncle. Terbaik. Marilah kita berdoa agar kasih Tuhan terus mengasihi dan mengubah kota kita. Jadi, ini saja pelajaran malam pertama kita. Harapnya kita jangan berhenti datang di malam yang kedua, karena banyak lagi pelajaran yang kita boleh pelajari di Minggu Doa Belia. Saya serahkan kepada petugas pemimpin acara itu, Cik Rosario Orlando, seorang yang dari kota.